Alamabhele ngolangozondo okhubona oqondo amafunda bezithu kwenje njalo kungena kalungu njalo kubulisa namhlanje is Friday is the 24th of June is 2022 lusuku lothaka ke bantu abahle lusuku lohlanganisa amagqabi namaxolo nengcambu phila umuntu ophilayo namhlanje sithi wena mntu othi amathongo ayakubaleka uthi washiya khona apha ebhedini sithi masizama ujongana nento enjalo kodwa sizayichayelela ngelithi zininzi izinto ezenza uba amathongo ungavuki nawo zizathu ke mntana omhle kuvalwa mhlawumbe bakuvalile abantu abakuvalayo abanye bakuvalile ubungaziboni ingxaki zabo bakuvalela ubungababoni naxa bezokutsibatsiba ebusuku bafuna bazitsibatsibele nje bezipholele ube wena uleli obentlombe iba into yokuqala le but enye into kuxa kumdaka nje endini kwinto ezijikelezayo kuba kaloku amathongo la yi-communication esiba nayo nabantu abangekhoyo abalela ukuthula ithi ke ngoku le nto xa kukho ubumdaka phakathi kwekhaya singakwazi uncokola nabo abo bantu kuba kaloku abakwazi ukuqhagamshelana nathi sivaliwe ikuncede ke nalento ezikhomboza lapha kwaBhele ukufumane la khombo yokukususa isimnyama isichitha umgqwaliso ukubhekelisa izilwane kodwa namhlanje sihlanganisa into eziluleleyo nje mani into nje ezitofotofelekeyo nje uba unothi nawe uyizame ukwenza amathongo avuke okwakaloku ba usaqokelela ikhombo yakwaBhele. Singekangeni ke emcimbini sifuna uncokola ngawe wena mntu othi ubufuna ukhe uyofemba bantu abahle I'm not gonna overemphasize into ofemba andithunyelwanga kuba kuthiwa bayandibhatala naba bantu akukho mntu ubhatalwayo kwesimemayo ukuba azoncokola apha ekhaya kuqhuba nje into ethi masifundisane le nto ukufemba kuba yanceda mna ndicinga uba ingakunceda nawe balapha ke e-Eastern Cape besitshilomos ukuqala ngolosibini ngumangwanya ke nendoda yakhe ke hamba nayo efembayo ndizawuthi phambi koba siyivale ndikunike inamba kamangwanya phambi koba simenze kumangwanya masingene kuyo le nto size ngayo yawo la mayeza okubana noko mntana omhle kungabi mnyama ebhodini siqala ngalo ke elokuqala sithi xa ufuna uvula amathongo eyona nto ibalulekileyo ngamayeza okuncokola ngamayeza okucommunicate nabantu abangekhoyo lo mayeza ngamayeza ozawuthi xa uwaqwalasela either azawutrithwa as izilawu okanye abe hallucinogenic lo mayeza onke ke lo mayeza sincokole ngencotho last Wednesday sabalula nje in passing into ekuthiwa iJimson weed ugqwangqwang uyakhumbula phambili phaya we spoke about Ntsukumbili sathi in Mexico bayisebenzisa as a hallucinogenic drug ukwenzela bacommunicate nabantu basemakwabo in Mexico safuma sibana kuyo i-traditional Chinese medicine Ntsukumbili lona uphinda asetyenziswe ngolo hlobo so ngalo mayeza akumila kunjalo ke la siye siwasebenzise ukuvula amathongo masiqalise ke singene kuyo lencoko yanamhlanje siqale ngeyeza lokuqala sithi Incotho buyela ke wena Wednesday uyosabela ukuba lithini balilayo sithi ke uyayithatha ke mos yona uyiphuqe awude uyofika kwela gaqa xa uyiphuqa is like an onion liphilishayo the brown outer cover uphuqa yona iphuma into ekuthiwa lithambo ke efamba ulichube ulisuse because lona alinandima itheni but ukuba awunamdla wokulisusela thambo kuba sizawufutha apha yonke lento siyenzayo senzela ufutha phuqa wena umlinganiselo awunanto itheni because aliselwa eliyeza yinto nje yostima uzawuziva mose xoqome ngathi lo nto ndiyancila ngoku nje bandiyirhogola ndiyancila uvela uphume ke wena ekufutheni ungekatshi sithe fumana Incotho uziphuqele sathi besithethile ngoNtsukumbili sathi na is hallucinogenic so we are pairing these two hallucinogenic plants
Zizo zodwa ke esizifakayo, asifuni ufaka nenye ukwenzela uba ngoku sowuqonda uba ngoku ngumntu wenyawupe ubuzigqibela ufutha kanti ngoku unyawupekile, ivamos laa nto yasebunyawupeni. Nayo Ntsukumbili ke uyamthatha umlinganiselo ngowakho uyidibanise le nto kuyo Incotho. Ibalulekile ke into yokuba iyeza eli uthethe nalo. Njeba uphuqa le Ncotho nje uyiphuqa uyifaka kuloo mbizi okanye kuloo nto, uyathetha mos, uyayincoma, uyayibonga, uyayikhahlela, uyayithini. Chaza ibali ukuthi ufuna ikwenzele ntoni. Uthatha uNtsukumbili na uyamfaka, uyathetha, uyacenga. Liyeza labantu abadala ke ngathi kaSuthu bare ke tlhatla badimo ukuba ndisalibambe kakuhle bawuncedisa ke abantu abathetha iSuthu, but liyeze lirayithi uNtsukumbili uphamisa izihlwele zalamakhaya ethu. Sithi Nkuphuladlozi. Siyaliphakamisa ke idlozi, siphakamisa nelo ingathi kuthiwa lizidinelwe liyazonqenela mntana omhle. Sithi wena mntu ke ongazi uorder apha kwaBhele ozawuyo order kwindawo ephanga kokwenu, xa besithi abanaye uNkuphuladlozi khawukhangela igobandlovu. Cenga igobandlovu use ulidibanisa ke nomdlandlovu lingabi lodwa, usubstituta uNkuphuladlozi kuba kaloku nalo igobandlovu xa silidibanise nomdlandlovu siyacenga ngaloo mayeza. Siphamisa abantu bangekhoyo, siphamisa nabadiniweyo kuba kaloku abanye babo bazidinekelwe bethuna, badiniwe bazongadinwa ngenxa yakho kuba ufuna ulungisa ezakho iingxaki namaphupha akho. Sidlule ke kuNkuphuladlozi okanye ii-substitutes zakhe, singene kwele kuthiwa ngumkhanyakude. Lithi khanyukude ukwenzela uba neento efamba ziza kuwe bakubona abantu bakokwenu noba usithele emva kwento engenagama bakwazi ukuthi nanku umntwana wethu. But ke xa siyithetha le nto siyithetha colloquially, abantu bakokwenu abasitheli kuwe, iba nguwe lo usithwayo. Bathi becommunicate kubekho le nto ikugqumayo, ikushildayo, ikushawudayo, yenza uba ungabonakali. Umkhanyakude ke siyacenga ngomkhanyakude ukwenzela ukuba izinto zakho kubantu bakokwenu zikwazi ukuvezwa, zibonakale kakuhle. Bathi i-fever tea, I think xa beyibiza, kuba kaloku isetyenziswe kwizinto zeflu umkhanyakude, kanti abanye bawusebenzisile kwiinto zovula zona into zabantu abadala. Yiloo nto abanye lo mkhanyakude baphinde bawufake nakumagobongo kuba kaloku liyeza elihle. Uyayibona mos laa family yomnga, onke la mayeza aphayana kulaa family siyawafaka kwizilawo. Onke la mayeza ukuba uyilandela i-discussion apha ekhaya sesisuka ncokola ngawo phantse onke, mandingathi phantse onke sincokole ngawo la mayeza akulaa family yomnga, sancokola namaphakama awo ngaphezulu. Xa ugqiba faka ke umkhanyakude ucengile wathetha ungqusha ugalela kubenza into yokufutha, sithi ababuyisi siyacenga mosi kule nto siyenzayo. Cenga iphupha malibuye, ingakumbi la athethayo. Asifuna otyatyhoba amaphupha angazosinceda, kodwa ke nawo maweze egameni lokuba kubekho into esibhizi esiyenza apha ebusuku uphupha. Yazi umntu ongaphuphi, hayi mna ndilala nje, abanye bababhizi ubusuku obusithi ababuyisi. Onke ke la mayeza sincokola ngawo akhona apha kwaBhele, akhona apha ekhaya. Uyawa-order ngoya ku-sales @vusilanga.co.za, uyawasifumana ngokuba uye kuWhatsApp. Mandiyibize le number kaWhatsApp e-active, ungayenzi kule ithi 082. Le ithi 082 iyafana nje nezihlwele ezicothayo. Ibe khona le ikhawulezayo ibanjwa nguAnelisa, mandiyibize ithi 079. Andiyazi ke laa nto ibhalwe phayana. 079 385 3798. Befamba ibhale le nto ndiyithethayo ke, le nto ibhale into ethandwa yiyo. 079 385 3798. Irresponsive ke lena iWhatsApp. Uthetha noAnelisa, uya-order phayana, uyabuza phayana loo nto ufuna uyincokola. Ungenzi uhayi, yabona ke kuxakekiwe for umntu owenza uhayi. While we are still here, le nto isabhale text, wena mntu othi ufuna uyofemba, nantsi inamba kamangwanya 078 461 4126. 078 461 4126. Ambofemba man, uzawubuya uncoma njengababuya bencoma. We are still hoping along ke ngawo la mayeza akho wena mntu othi ufuna
ukuvula amathongo ufumane eli lithi Vulindlela, ukwenzela uba indlela eqhagamshelanisa wena nabantu bakokwenu ivuleke. Uyebona laa two-way street, ingabi nguwe wedwa ocengayo abantu bakokwenu abakuva. Engwe macala uthethe ucela ucenge, uthi uba la mathongo uzawenzani, ungabi ngumntu oxelelwayo kodwa khona ududu ekuthe kuyo. Uzawubona sewungaseva nalapha ezindlebeni okanye sewungasaboni apha emehlweni. Wena mntu naloo ngxaki ungeva ungaboni, kudala uxelelwa unenkani, kudala uboniswa unenkani. Nantso ke into besiyiphethe uthi xa ugqiba uyihlanganisa ke mntana omhle ufuthe. Niyeke le nto liyeza uba ufutha ngalo uphinde uhlambe ngalo futhi ulichithe, noba ulichithe phi it doesn't matter, uphinde ufuthe until uqonde uba noko kuvakele. And then ubukele ke amathongo, ukhomente nalapha ngezantsi uba iindaba zithini camagu.